Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono temipale. ʻOku tapu atu fakamāpuna houʻeiki. Tapu ki he Hake Langi Patau, ki he Kui, mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he Setuata mo hono tokoni. Fakatapu foki ki he kau tangataʻeiki ʻo e lotu, kau hiva ʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Nautolu e kau malanga mo e kau fehuʻi, mo e mātuʻa tangata ʻo e siasi. ʻI he ko e fakatapu ki he hoa ʻo e faifekau ko eni mālōlō, ʻa e ʻEiki. ʻE ʻumaʻā kau fineʻeiki ʻoku mou ʻi heni he ʻaho ni. Fakatapu foki ki he kau talavou mo e finemui, kau sia ʻetau fānau ʻi he ʻaho ko eni. ʻAtā kiate au ke fakakakato e fatongia malanga ʻo e ʻaho ni. Ko e mahalo pē naʻa ku foʻou koeʻuhi ko e hā atu ʻo malanga, ka koeʻuhi ʻe fai e folau mamaʻo mei heni, ka ʻoku pehē pē ʻoku ʻi ai e mahuʻinga ke ʻi ai haʻatau felōngoaki ʻi he folofola, ʻi he maʻunga kelesi pea mo e feinga lotu ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō foki kiate kimoutolu hoʻomou tali lelei ke mou meʻa mai ʻi he kiʻi liliu siʻi ʻo ʻetau taimi, koeʻuhi ko e toe fatongia ki he taha ʻo e ngaahi vāhenga ngāue ʻe toe fai ʻa e pulu ki ai. Pea ʻoku fakaʻamu pē ka ʻi ai ha niʻihi te nau toki ō mai kinautolu ʻo tuli mai ʻetau taimi maheni ʻo ʻetau malanga. ʻOku ou tui ʻikai ke tuli ha meʻa lahi te nau malanga ʻo e foʻou ko ia ʻo e pongipongi ko eni. Fakamālō lahi atu koeʻuhi ko e fatongia ʻo e kau hiva ʻa kimoutolu kakai tangata ʻi he uike kuo tau sīpua mei ai ʻi he tali ui. Pea foki e fakamālō ki he toʻutupu he fakakakato ʻo e polokalama malanga fakaʻevangeliō ʻi he pongipongi ni ʻi he māketi ʻEvonitei. Pea pehē fakamālō lahi atu ki he kakai ʻo e siasi pea mo e ngaahi fāmili, koeʻuhi ko e lava lelei e ngaahi ngāue pea mo e ngaahi fatongia ki he fāmili, ngaahi fatongia ki he siasi, pea mo e ngaahi fatongia kehekehe pē ʻi he anga ʻo ʻetau nonofo ʻo fai ʻi fonua muli. Pea pehē foki kiate kinautolu naʻa nau puleʻi fika maʻa e faifi, naʻe maʻu faingamālie ʻo lava ʻo fai e fatongia pea mo e poupou ki he ʻIkale Tahi ʻi heʻetau sītuʻa mei ai. Ko ʻetau malanga foki ko ia ʻi he uike kahaʻu, tau fiefia lahi koeʻuhi ko e faingamālie ʻa e faifekau ʻi he Singa Vunipola, ko e taha ʻetau kau faifekau ʻo e Siasi Metotisi ko ia Pilitānia, ʻoku ne fai fatongia ʻi Lonitoni, ka ko ia ʻa e fineʻeiki ʻa Mako Vunipola, ʻoku ne kau mai he tuʻa ʻIngilani, pea mo ne lava mai ki ai. Pea lava leva ia ʻetau faingamālie ke ne fakakakato ʻetau malanga ako lotu ko ia ʻi he māhina ni. Ko ia ʻoku fai ai ʻa e fiefia pea mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngāue ko ia, mou toki feohi mo ia ʻi he uike kahaʻu. Ko e kaveinga veesi malanga ʻo e ʻaho ni ʻoku hā ia he Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 9 veesi 36, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ʻi heʻene sio ki he ngaahi fuʻu kakai, naʻe langa hono fatu ʻi he ʻofa kiate kinautolu, he naʻa nau nofo ongosia mo tukuhāusia, ʻo hangē ko ha fanga sipi taʻe hanau tauhi. Pea ʻi heʻene sio ki he ngaahi fuʻu kakai, naʻe langa hono fatu ʻi he ʻofa kiate kinautolu, he naʻa nau nofo ongosia mo tukuhāusia, ʻo hangē ko ha fanga sipi taʻe hanau tauhi. Ko e Kosipeli ʻa Mātiu, naʻe hiki ia hili ʻa e ʻuluaki hiki, ʻuluaki Kosipeli naʻe hiki ko ia ʻe Maʻake. Pea ʻi he Taumuʻa ʻo e Kosipeli ko eni ʻa Mātiu, hangē ko ia kuo tau faʻa lave mai ki ai, ʻi he Kosipeli ʻa Mātiu, mo Maʻake, Luke, pea mo Sione. Ko e Kosipeli ko eni ʻoku fakataumuʻa ia, ko e feinga ʻa e tokotaha naʻa ne hiki ko ia e Kosipeli ke ne tātānaki ʻa e ngaahi tuʻuaki naʻe fai ʻe Kalaisi ke foki ʻa haʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. Pea ʻi heʻenau fononga mai ʻa Sīsū ʻo fai ʻa e ngaahi malanga ko ia ʻi he ngaahi kolo mo e fakamoʻui mahaki, hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai ʻi he folofola naʻe lau. Pea aʻu mai pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻi heʻene vakai ko ia ki he fuʻu kakai, meʻa naʻe langa hono fatu ʻi he ʻofa, ʻi heʻene fakakaukau atu, ko e fanga sipi ko eni, kuo nau nofo ongosia, mo tukuhāusia, hangē tofu pē ʻoku ʻikai ko ē ke ʻi ai hanau tauhi. Kapau te tau fakatātā, ʻoku anga fēfē e fakakaukau ko eni, ʻoku ʻuhinga eni ʻo hangē ko eni, kapau ʻoku aʻu ki ha tuʻunga, kuo fuʻu taʻetokanga pe fuʻu liʻaki pe ʻikai malava, ʻe au ko e faifekau ʻo e moʻunga Heamoni, pea ʻoku nofo ongosia, pea nofo tukuhāusia ʻa e kāingalotu ʻo e moʻunga Heamoni, pea meʻa mai ʻa e palesiteni ko ia ʻa e siasi, pe ko ha taha pē ia, ʻi ha faifekau pe ko ha taha malanga, ʻo ne vakai ki he faʻahinga tūkunga ko ia ʻoku ʻi ai e kāingalotu, pea te na ʻikai malava leva ke pehē, ʻoku fakaʻofa ʻa e kāingalotu koeʻuhi, he ʻoku hangē pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ko ē hanau faifekau. Ko e fakakaukau ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e feinga ʻa e tokotaha naʻa ne hiki ko ia ʻa e Kosipeli, fakafou ʻi he ngaahi ngāue, pea mo e ngaahi malanga ʻa Sīsū, ko e fakataumuʻa pē ke fakafoki ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻilonga ʻa e tokanga pehē, ʻa e hiki ko ia ʻe Mātiu he naʻa ne hanga ʻo fakamamafaʻi pea ne hanga ʻo fakakau e lave ko eni ʻa Sīsū. ʻOua te mou ō kimoutolu ʻo afe ʻia Samēlia, pe te mou ō ki he kau Senitaile, pe ko e hā. Mou ʻalu ʻo tokanga taha pē ki he kakai Siu. Ko e kakai ia ke fai ʻa e tokanga ki ai. Neongo pē ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ʻa e ngaahi matakali kehe pea mo e kakai kehe. Tuku kinautolu ia. Hangatonu kimoutolu ki he kakai ko eni ʻo fai e ngāue ki ai. He koeʻuhi kuo eʻa mai ʻa ʻenau tukuhāusia, pea mo ʻenau ongosia, pea ʻoku langa leva ai e fatu ʻo e ʻofa ko ia ʻa e ʻEiki kiate kinautolu, ke fakafoki kinautolu ki he ʻOtua. ʻI he lēsoni ko ia ʻo e tohi Sēnesi, hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai ʻi hono lau, ʻoku mamafa ia ki he ʻalu mo e haʻa ʻe toko tolu ʻia ʻĒpalahame, pea fehālaaki ʻa ʻĒpalahame he feinga ke fai ʻa e talitali lelei pe ko e hospitality lelei. Meʻa ke nau inu, meʻa ke nau ʻilo, hā pē ha faʻahinga meʻa naʻe fai ʻe ʻĒpalahame ke ʻalu ʻo aʻu fekau ki hono hoa, kia Sela. Ke fai ʻa e kuki pea mo fai ʻa e feimeʻatokoni koeʻuhi ko e toko tolu ko eni naʻe ō mai. Pea haʻu mai ko ia ʻa e toko tolu pea lolotonga ʻenau fetalanoaʻaki ʻanautolu, fakaongo mai ʻa Sela mei tuʻa tēniti. Pea ʻeke ʻe he, pe ko fē ʻa Sela. Pea talaange ʻe ʻĒpalahame ʻa e ngāue ko ē ʻoku fai ʻe Sela, pea tala leva ki ai ʻe kinautolu. Manatuʻi ko Sela ʻoku ʻikai ke fānau. ʻO tala ki ai ʻe fānau. Hiki leva e talanoa ia mei he talanoa ko ē ʻa ʻĒpalahame mo e toko tolu. Pea hiki leva ia, hoko leva ʻa Sela ia, ko e faiʻanga ia ʻo e talanoa, ʻi he toenga ko ia ʻo e ʻū veesi, ʻi he anga ko ia ʻo e hoko atu ʻo e fakamatala. Ko e kaveinga malanga, ko e ui kiate koe mo au. Ko e ʻuhinga malanga ko e ui kiate koe mo au. ʻOku ʻikai nofo e fakakaukau ʻo e pongipongi ni ʻi he langa e fatu ʻo e ʻEiki ʻi heʻene ʻofa ko ia ki he kakai ko e fanga sipi kuo tukuhāusia mo ongosia. Pe ʻe nofo ʻi he tūkunga ko ia ʻi ai ko ia ʻa ʻĒpalahame pea mo Sela. Ka ʻoku nofo e fakakaukau pea mo e fakamamafa ko ia ʻo e pongipongi ko eni, ʻoku nofo ia ʻi he fiemaʻu ke mahino ko e ui pe ko e pole pe ko e fekau ʻo e pongipongi ni, ʻoku ne hanga ʻo fakaafeʻi koe pea fakaafeʻi mo au. ʻOku ʻikai ke tuʻutuʻuni mai pe ʻoatu ha faingamālie ke tau ō ʻo fokotuʻu haʻatau kōmiti ke tau talanoa ki ai. Ko e ui ko eni ʻoku ui hangatonu kiate koe, pea ui hangatonu kiate au. Ko e hā e meʻa ko ia ke tau hanga ʻo fakahoko? Vakai ki he vahe 10 veesi 8 ʻo e lēsoni ko ia naʻa tau lau. ʻOku hā ai e fakaui ko ia ʻo pehē, mo e fekau, ka mou ō pē muʻa ki he fanga sipi kuo mole ʻi he hako ʻo ʻIsileli. Ko e meʻa ia ʻoku hanga ki ai ʻa e ui ko eni. ʻOku kehe ʻa e foʻi fekau ko eni naʻe fai ko eni, hiki ko eni ʻi he vahe ko eni. ʻOku kehe ia pea mo e fekau ko ia ʻoku hā ʻia Mātiu vahe 28, vahe fakaʻosi, ʻoku ne pehē ai, mou ō ki māmani ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko e kau ako, papitaiso kinautolu. Pea ko e kakai. Ko e fakaafe ia pea mo e fekau naʻe tala fakahangatonu ke ō ki he kakai kotoa pē. Ko e fekau ko eni ʻoku fakahoko ko eni he vahe ko eni, vahe 9, ʻoku fakangatangata, ʻoku ʻikai ke ʻatā ki māmani kātoa, ka ʻoku hanga pē ia kiate kinautolu pē ʻa e fale ko ia ʻo ʻIsileli. Naʻe fekau atu kinautolu ke ō ki fē? Pe naʻe fekau kinautolu ke ō kia hai? Pe naʻe fekau kinautolu ke nau malanga ki he hā? Pe naʻe fekau kiate kinautolu ke fai ʻa e hā? Hili ʻene fakahinohino mo ʻene fakalotolahi ko ia kiate kinautolu, naʻa ne talaange, mou ʻalu, hū ki he ngaahi fale ko ia ʻo ʻIsileli. Naʻa ne tala kiate kinautolu ʻa e fekau. Naʻa ne hanga ʻo ʻoange ʻa e meʻa ke nau lea ʻaki. Naʻa ne hanga ʻo fakahoko kia nautolu. Hili ko hoʻomou ō ʻo fakahoko eni kiate kinautolu, kuo ofi ʻa e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, fakamoʻui kinautolu. ʻIlonga ha mahaki, fakamoʻui ia. ʻI ai ha mate, fakamoʻui ia. ʻI ai ha fiekaia, fafanga ia. ʻI ai ha fieinua, fakainu ia. Ko e faʻahinga fatongia ʻoku fai ʻe ha tauhi ki ha fanga sipi ʻoku fuʻu mātuʻaki fiemaʻu ke tokoniʻi ʻa kinautolu. Manatu pē ki he tala ʻa e ngaahi fakamatala fai, ʻi he anga ko ia ʻa e tauhi sipi pea mo e Saame, ʻa e hanga ʻe he tauhi sipi ʻo fetuku mai ha maka ki ha vai, ʻo tafe mālohi e vaitafe, ʻo ne fokotuʻu e ngaahi tuva maka ko ia, ʻe haʻu e vaitafe, ko ʻene tafe mai ʻo tau he maka ko ia, ʻoku mālohi, ʻi heʻene ʻalu ki he maka ʻe taha, ʻoku tafetafe mālie. Koeʻuhi ke lava e sipi ʻo inu ʻi he tafetafe mālie ko ia. ʻOku ngana leva ia pea mahino mei ai ʻoku ʻi ai e tauhi sipi. He ʻoku tokoni e tauhi sipi ke ʻoange ʻa e fiemaʻu ko ia ʻa e sipi. Meʻa ngalivale ʻa e mate ha taha, ʻa e sipi ko ha mate fieinua ʻi he veʻe vaitafe. ʻIkai ʻuhinga ia ʻoku honge vai. Ka ko e ʻuhinga ʻene mate, koeʻuhi ko e ʻikai ke lava he tauhi sipi ʻo feingaʻi ha founga ke tafe māmālie ai e vai, ke lava ʻene sipi ʻo inu ai. ʻOku ʻuhinga ai ʻetau fakahiva ko ia, fakaʻosi ʻaki he vaitafe, ʻoku tafe mālie ʻi heʻetau hiva tuku ʻi he ngaahi Sāpate ʻoku tau hiva ai. Koeʻuhi ke mahino ʻoku ʻi ai e tauhi sipi ʻoku tokanga ki heʻene fanga sipi ʻi hono fafanga kinautolu. Lolotonga e hanga he ʻEiki ʻo fakaivia, pea ne hanga ʻo fakalotolahiʻi ko ia kinautolu, mo ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi kiate kinautolu ʻa e ngaahi ngāue ko eni te nau fai. Pea ko e hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū ʻo ʻoange kiate kinautolu ʻa e meʻa ko eni. Vakai, ʻoku ou tuku atu kimoutolu ke mou hangē ko ha fanga sipi ʻi he lotolotonga ʻo ha fanga ulofi. Ko ia, ko kimoutolu ʻe fakaʻilo kimoutolu ki he ngaahi fakamaauʻanga, ʻe haha kimoutolu ʻi he ngaahi falelotu, ʻe ʻave kimoutolu ki he ngaahi kōvana pea mo e ngaahi tuʻi. ʻE ʻikai ngata ai, ʻe aʻu ki he kuonga ʻe fakaʻilo ʻe he taʻokete ʻa hono tehina, ʻe fakaʻilo ʻe he tamai ʻa hono foha, pe ko ʻene fānau. ʻE tuʻu e fānau ki heʻenau mātuʻa. Pea pehē ʻe he ʻEiki ia, pea mo kimoutolu, ʻe fehiʻanekina kimoutolu ʻe he kakai kotoa pē, ʻikai ko e ʻuhinga ko hoʻomou foʻu, kae fehiʻanekina kimoutolu koeʻuhi ko hoku huafa. ʻE fehiʻanekina kimoutolu koeʻuhi ko hoku huafa. Pea aʻu atu ko ia ki heʻene fakamatala ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻiloʻi naʻa ne pehē, kae ʻoua te mou puputuʻu pea ʻoua te mou loto siʻi, he te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻe au. Naʻe fai ʻe Sīsū ʻa e talaʻofa pea mo e palōmesi pehē kiate kinautolu, mou manatu ki he hāʻele hake, naʻa ne fakamatala kiate kinautolu, neongo ʻa e mavahe ko eni, ka naʻa ne pehē, ka te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. Ko e tali ko ē ʻaʻau mo e tali ko ē ʻaʻaku, ʻoku ola ʻa e taliui te ta fai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻeta loto lelei pe ko ʻeta fiemālie ke ta tali ʻio ki he ʻEiki pe ko e ʻOtua. Ka ʻi he taimi tatau ke tali ai ʻa e ui ʻa e ʻEiki ʻoku fai kiate koe mo ha fekau ʻoku fai kiate koe, ʻi he taimi tatau kuo faʻaki mai ai pē mo e ʻEiki kiate koe ke fakaivia koe, kaungā fononga mo koe, kaungā faingataʻaʻia mo koe, kaungā fiefia mo koe, kaungā mate mo koe, pea kaungā toetuʻu, pea kaungā ikuna pea mo koe. Ko e faingamālie ia pea mo e tāpuaki ʻo e taliui, pe ko e ui ʻoku fai kiate koe mo e ui ʻoku fai kiate au. Fai ʻe tautolu e ʻio, kae fai e fakamoʻui he ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ʻo e moʻui ko e fai e hita. He koeʻuhi ko hotau fakangatangata fakaetangata, ʻoku ne hanga ʻo taʻofi pe ʻoku ne hanga ʻo fakasītuʻaʻi ʻa e ngaahi tāpuaki pea mo e ngaahi monū ko ē naʻe hoko. Taʻu ʻe 25, hili e talaʻofa ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame. ʻĒpalahame, te u hanga ʻo ʻoatu kiate koe, pea te ke hoko koe ko e tamai, pea mo e ki he kakai te nau tui, pea ko e fuifui ʻo ha puleʻanga lahi te ke hoko ki ai. ʻE ʻi ai ha kakai ʻe maʻu monū pea maʻu tāpuaki ʻa e kakai koeʻuhi pē ko koe. Hili ko ia pea toki fononga holo ʻa ʻĒpalahame. ʻAlu e fononga ʻa ʻĒpalahame, ʻalu mo Sela, fai atu, hoko atu e foʻi faingataʻa, fai ai e foʻi loi ʻa ʻĒpalahame, koeʻuhi ko e pehē ko Sela, ko hono tuofefine, ʻikai ko hono uaifi ʻaʻana, siʻi tō atu ai meimei tō ai, ko e faingataʻa e kau ʻIsipite. Takai hake. Hoko e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻi he fononga ko ē mo ʻĒpalahame. Aʻu mai ko ia ki he folofola ko ē ʻaho ni. ʻEke ko ē kia ʻĒpalahame pe ʻoku fē ʻa Sela, pea moʻoni ʻa ʻĒpalahame. Kae ʻoatu kia Sela ia. Kuo talaange ʻe Sela, ʻikai. Meʻa ke u fanongo tangu e kau meʻa, ko fē ʻa Sela? ʻEke atu. Talaange, ko Sela ʻoku ʻi hē, tēniti fai nei, fai fatongia. Ka fakaʻofa mai pē ʻa Sela ʻi tuʻa tēniti ka nau ko. ʻE tala ko ē ʻe he meʻa, ʻe he talanoa ʻo pehē, ko Sela te ne fanauʻi ha tama ʻi he meʻa. ʻA ia ʻe kata ia ʻa Sela. Ka hiki leva e talanoa mei he toko tolu, hiki leva e talanoa ia ʻo ʻi he hangai ʻa ʻĒpalahame, ʻi he hangai pea mo Sela. Ka pehē atu e fakamatala. Naʻa ke ʻilo, ʻikai, naʻe ʻikai ke u fanongo ki he talanoa. But naʻa ke kaku, ʻikai, naʻe ʻikai ke u kaku. Fakamatala atu e lēsoni. Fakamatala lēsoni pea pehē atu. ʻAi, naʻa ke kaku. ʻIo. He koeʻuhi, naʻe fakafuofua ʻa ʻĒpalahame pea mo Sela ki he fakangatangata fakaetangata, ki he fakangatangata fakaekitautolu, tokua ko e meʻa ia pe ko e lēvolo ia ʻe ngata ai ʻa e malava ke hoko ha meʻa. Ka pehē mai ʻOtua, taʻu foʻou, taimi tatau, te u toe haʻu ai, ʻosi ʻi ai hoʻo tama. Ka nounou pē talanoa, ʻio, ko e meʻa ia naʻe hoko. Ko e ui ko ē kiate koe mo au, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ke fai ha meʻa kuo lava ʻe koe pe lava ʻe au. Ka ko e ʻuhinga ia, ko e meʻa kotoa pē kuo ta lava, pea ta ngata ai. Pea ʻoku hoko mai leva e ʻOtua ia ʻo ngāue ʻi he meʻa ko ē kuo ta ngata ai, ʻo hangē ko e ngataʻanga ʻo ʻĒpalahame pea mo Sela. He naʻa na pehē kuo na vaivai, pea ʻikai ke na tula totonu ke toe fānau ʻa Sela. Ka ʻi he taimi lahi ʻoku tau kata pē kitautolu, tau tui, taʻemalava e meʻa ʻe niʻihi ke fai he ʻOtua maʻa kitautolu. Ka hili ko ia ka ngalo ʻiate kitautolu. Fai pē tautolu ʻetau lotu mo tau fai hotau ngaahi fatongia ʻaki hotau ʻosiʻosingamālie mo hotau ngataʻanga. Ko hotau tala ia. ʻE hanga leva he ʻOtua ia ʻo toki falō mei he meʻa ʻoku tau ngata ai kitautolu, ʻi he meʻa ia ʻoku lahi ange. ʻO hangē ko ia, ko e fakakoloa naʻe fai ki he manava ko ia ʻo Sela. Pea pehē foki ki he ngaahi fakahinohino ko ia kuo fai. Mālie ʻa e fakakaukau e kosipeli ʻi heʻene hanga ʻo tuku mai, fakalau e kau ako, kamata meia Pita, mei he ʻuluaki. ʻA ia, ko Pita eni naʻe tō, ʻo ne hanga ʻo fakafisingaʻi kuo tolu ko ia ʻa e ʻEiki, ko ia eni naʻe tomuʻa talamai. Pea aʻu mai ʻo fakaʻosi ʻaki e hingoa ko ia ʻo Siutasi, naʻa ne hanga ko ia ʻo lavakiʻi ko ia ʻa Siutasi. Pea ʻi loto he hingoa e toko 12 ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Mātiu, ko e tokotaha ia ʻoku ne tānaki ʻa e tukuhau mo fakaliliʻa ko ia ki he kau Loma. Pea toe talamai leva ai, kau ai pea mo e tokotaha ko eni, tānaki. Kau ai, tokotaha ko eni ko Saimone. ʻA ia ko Mātiu naʻa ne hanga ʻo tānaki e tukuhau ʻo ʻave ki he kau Loma. Naʻa ne poupou ki he kau Loma. Pea kau mai mo e tokotaha ko eni ko Saimone naʻe ʻasi ko e tokotaha ʻo e kau mamahiʻi fonua ko e kau Zealots. ʻA ia ko e fili ʻa Saimone ko ia, pea mo Mātiu. Pe ko e mo Mātiu he naʻa ne tānaki e tukuhau ʻo ʻave ko ia ki he Loma. Kae kau e tokotaha ko ē kau mamahiʻi fonua, pe ko kinautolu naʻa nau loto ke fakatauʻatāina ʻa kinautolu mei Loma. Ko e faʻahinga kakai kehekehe naʻe ngāueʻaki ko ia ʻe Sīsū ʻo hoko ko ia ko ʻene kau ako. ʻE ʻi ai honau ngaahi ngataʻanga kehekehe. ʻE ʻi ai honau ngaahi ngataʻanga kehekehe. Mo honau ngaahi vaivaiʻanga kehekehe fakaetangata ʻo hangē pē ko koe mo au. Ka naʻe nautolu naʻa nau ʻoange ʻa e faingamālie ke ngāue ʻa e ʻEiki heʻenau moʻui, ʻi he taimi naʻa nau tali ʻio ai kia Sīsū. Naʻe toe hanga ʻe Sīsū ʻo tatala ange, pea ne hanga ʻo falō ʻa e meʻa ko ia naʻa nau ngata ai. Pea pole ai e niʻihi, ʻio, sai ke nau mālōlō pe mole ʻenau moʻui ʻi heʻenau mate fakamaʻata ʻa e kau ʻaposetolo ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pita, kole ia ke kalusefai fulihi ia. ʻI ai e niʻihi naʻe tautea kinautolu ʻi he ngaahi mateʻanga fakamā. Ka naʻe hoko ʻa honau ngaahi toto, ko ʻenau ngaahi moʻui mo ʻenau mate fakamaʻata, ko e pulopula ia ʻo e lotu. Pea ko eni ʻoku ui kiate koe, pea ui kiate au, ke fai ʻa hoʻo lau ko ia ʻaʻau. Koeʻuhi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau tukuhāusia, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ongosia, pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku tau feohi, hangē tofu pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau tauhi. Monū. Ko honau tauhi ko koe pea mo au. ʻI he fakaivia ʻa e ʻEiki, ko ʻeta tali ia ʻi he ʻaho ni ke fakakakato ai e fekau. Ko e ui kiate koe pea mo au. Pea ʻi heʻene sio ki he ngaahi fuʻu kakai, naʻe langa hono fatu ʻi he ʻofa kiate kinautolu, he naʻa nau nofo ongosia mo tukuhāusia, ʻo hangē ko ha fanga sipi taʻe hanau tauhi. ʻĒmeni. 662 e himi. 662 e himi, mou katato mei he hake tau hiva. Fō mai ʻa e ʻAfiona pea u moʻui ai. Ko e ʻofa hoku loto, ko hoʻo fekau ke fai. Fō mai ʻa e ʻAfiona, ko au pē te u līʻoa, ke fai ho finangalo pē, hoʻo fekau kātoa. Veesi 46, fō mai ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai te u pekia, moʻui ai pē ʻia koe mo hoʻo fuʻu fiefia. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni.